Incorrect. Rav Amram Groys of Nitra. To record, press 1. To listen, press 2. Choose the topic of the shiur that you are about to deliver. You have chosen to record into Rav Amram Groys of Nitra. At the tone, please record a title for the shiur, and at the end, press 5. At the end of the shiur, you can press 99 to correct the title. דאנערשטאג פרשת נח תשפ ה. You are being transferred to standby till the start of the shiur. When you're ready to start the shiur, press 5. You are now being transferred to broadcast. To end, hang up. פאר גיין ווייטער, קלייניקייטן ס'קומט אויס צו רעדן, נעכטן האב איך גערעדט מיט א אינגערמאן, א אינגערמאן שוין א איד שוין מסתמא אויף שישים פלאס, גאר א חשוב'ער איד אין קרית יואל, אבער ס'איז, דער רב קוק רעדט כסדר פון אים אז ס'איז תלוי אין תכונת הנפש, ער איז א מענטש וואס איז זייער אין א גרויסער קנאי פון די זאלוינים אבער ס'איז אין די סיסטעם, מילא איז מען בעד אז געלט נעמען אין אמעריקע דאס איז נישט קיין פראבלעם, ווייל דאס איז די שיטה פון די רבנים אין אמעריקע דאס איז די סיסטעם, און בעד אז מען דארף מאכן וואקסין, ווי מען רופט עס חיסונים ביי אונז אין ארץ ישראל, און ער איז א בר דעת, אבער תכונת נפשו איז אין די סיסטעם, נישט אזוי תמים, און ער וויל נישט פארשטיין אנדערש. די אמת א קשיא אז אזא סארט מענטש, א מענטש אין קרית יואל פון די סיסטעם וואלט מער געדארפט זיין פון ר' אהרן, אבער ס'קען כל מיני סיבות פארוואס ס'מאכט זיך אמאל נישט אזוי משפחה צו אנדערע נגיעות און סיבות, עס איז א איד א ירא שמים מיר גייען נישט אריין אין דעם וואס איז דא אזא זאך. איך קען זאגן די נאמען פון די איד אויך ווייל איך האב נישט גערעדט קיין שום שלעכטס ס'איז ממש א איד א ירא שמים א בר דעת און א גוטער מענטש און אפילו ווען ס'איז נישט פונקט אין זיין קאפ איז איז ער איז אלעס בסבר פנים יפות און מאיר זיין בעדינות ער הייסט ר' שאול פערלמוטער גאר א חשובער איד א איש מיוחד אבער דאס איז תכונת דאס איז ווי הרב קוק זאגט די תכונת הנפש. און ווי דער רב זכרונו לברכה האט אויך אנגעהויבן א געוויסע זאך וואס האט געהאלטן אנדערש פון רבי'ן זכרונו לברכה וואס ער האט אויך מקשר געווען אז דאס וואס די שיטה פון רבי'ן איז אנדערש איז וועגן תכונת נפשו ווייל ער איז א פחדן וכו'. ס'איז דא תכונות אפילו ביי די גרעסטע מענטשן, ווען מ'רעדט טאקע אין די סדרות ס'איז דא אברהם, יצחק, און דאס קומט ארויס אין הלכה למעשה אויכעט, בית שמאי בית הלל וואס דאס איז תכונת הנפש, פון חסד גבורה קומט ארויס די הלכה איז אנדערש ואלו ואלו. און אזוי מאכט עס דער אייבערשטער. און נאך א זאך, וואס נעכטן ביי די קיפקעס אין בית מדרש אין שינאווע ווען מען רעדט, כ'האב זיך פרובירט, איך פארשטיי דאך נישט יעדע צווייטע ווארט איז דאך ענגליש, אבער כ'האב נישט פארשטאנען אזוי, ביז כ'האב פארשטאנען בערך וואס די נושא איז. דאס איז א זיכערע זאך אז די אנדערע וואך ביום השלישי שנכפל בו כי טוב גייט זיין די גרויסע בחירות הידוע דא אין אמעריקע, וואס פארשטייט זיך אלע ערליכע אידן נישט דווקא ציונים אפילו אנטי ציונים ווי סאטמאר ארוינים זאלוינים אלע די גדולי ישראל האבן געהייסן וועלן פאר טראמפ קודם כל ווייל אפילו דאס וואס ער הייסט א אויב פון די פון אידן בכלל און פון די מדינה בפרט, איז האט עס נישט צו טון צו ציונות, ווי כידוע די שיטה פון רבי'ן זכרונו לברכה אז א גוי וואס האט ליב די מדינה מיט דעם געט ער זיך ארויס אהבת ישראל, ווייל אפילו לשיטתו פון רבי'ן דער גוי האט נישט דירעקט אין ויואל משה וואס ער זאל פארשטיין אזעלכע דקות'דיגע ענינים. דאס איז בהשקפה ראשונה איז דאך זיכער אזוי, דאס איז דער דעת בעלי בתים איז דאך זיכער אזוי, און דאס איז דער נתן הקדוש ברוך הוא בינה באיש יותר באיש מענטשן, בהשקפה ראשונה אזוי איז עס. און דער אייבערשטער זאל העלפן איך האף אז ער האט זיך מיט ביבי מסדר געווען ווייל ווי נישט איז ער אביסל א משוגענער ער איז א נאטירליכער מענטש א אמת'ער מענטש מ'דארף נישט שטיצן אביסל א צודרייטער און ער האט נישט געוואלט פארשטיין אז ביבי האט זיך געדארפט אביסל חנפ'ענען פאר די אנדערע אבער איך האף אז ביבי האט שכל און ס'וועט זיין בסדר אבער עס איז דא נאך א סיבה אויכעט ווייל די להבדיל ימח שמם די שמאלנים אין די גאנצע וועלט איז דאס א מחמם אליינס ס'איז אין ארץ ישראל ס'איז אין די גאנצע וועלט איז די אנדערע זיך זיך דעמאקראטן וואס אלעמאל די שמאל איז דוגל בשם דעמאקראטיע, ס'איז דעמאקראטיע ווען זיי ווילן, ווען ווען נישט זענען זיי ממש די ממש דיקטאטורן די גרעסטע רשעים און אכזרים, אלעס גייט וויאזוי זיי ווילן, אבער זיי נוצן זיך מיט א נאמען פון אמת, מיט א נאמען פון דעמאקראטיע וכו'. איז א חלק פון דעמאקראטיע איז אז מ'קען טון וואס מ'וויל, ימח שמם די משכב זכר מיט די אלע זאכן וואס איז די גרעסטע טומאה וואס אויף דעם איז מען נישט מוותר, און און אויף די זאכן ווען מען מאכט נאך א אידעלאגיע פון דעם שטייט ארויס אין פסוקים בפירוש וואס ס'קען זיין אז מען איז נישט מוחה, איז פארשטייט זיך אז אידן טארן זיך נישט, אידן דארפן זיך שלאגן קעגן דעם אין די גאנצע וועלט, איז מילא איז פשוט אז מ'דארף גיין, פשוט מ'דארף גיין מיט טראמפ, ווייל מ'דארף גיין קעגן די אנדערע זיך שלאגן מיט די כוחות הטומאה. און דאס איז לכל הדעות וואס אלע פארשטייען. נאר דא איז דא עפעס א זאך, במקרה מאכט זיך פארשטיי איך די אנדערע וואך דינסטאג פונקט אין זעלבן טאג פון די בחירות פון די מדינה גייט אויך זיין די בחירות פון די עיריות. און דא איז יא דא אין די עיריות איז א זיכערע זאך אז די לינקע ימח שמם זיי גייען געווינען, איז וועגן דעם וויבאלד מען זאל האבן עפעס א מענטש דארט ס'זאל קענען זיין הרע במיעוטו, קען אפילו זיין ער מיינט לשם שמים, קען אז ס'מיינט אינטערעסן פון געלט און כבוד וכדומה, איז דא מענטשן איך ווייס שטימען פון מענטשן וואס א נאמען באגערט בן ציון ווידער איך ווייס וואס ער וויל דארט אריינגיין אינעווייניג אין פח הזבל, ווייל איינער זאגט אזוי וועט ער קענען עפעס אויפטוהן פאר אידישקייט עפעס דאס, אבער ס'איז א דבר און ליידער איז דא אפילו רבנים וואס זיי פארשטייען און זיי ווילן זיך נישט אריינמישן. אבער יעדער ערנסטער מענטש זאל אביסל ערנסטער מענטש פארשטיין אז השם ישמרינו, אריינגיין אין דעם פח הזבל איז מען מכעיס דעם אייבערשטן, און מען קען ברענגען אלע צרות אויף די וועלט חס ושלום, מיט אלע כוונות קיין שום תירוץ איז עס נישט מצדיק זיך אריינשטעלן ביי די דעמאקראטן וואס זיי זענען מייצג די די ערגסטע טומאות פון די וועלט און די ערגסטע תועבות, סיי וואס מען זאל קענען פארדינען אפילו אין אידישקייט, און מכל שכן ווער ווייסט צו ס'מיינט בכלל אידישקייט, ס'קען זיין ס'מיינט סתם געלט און כבוד, אבער אפילו לו יצוייר ס'מיינט אידישקייט. איז דארף מען וויסן נישט קיין שום תירוץ און עס איז די ערגסטע זאך אויף די וועלט וואס אויף דעם דארף מען גיין בחרב וחנית מסירות נפש. ליידער ליידער ווען מיר רעדן פון די זאכן האבן שוין אסאך מאל דערמאנט אקעי דאס וויל איך נישט רעדן נאכאמאל איך האב שוין גערעדט פון דעם איך האב שוין יוצא געווען אקעי. נעכטן האב איך אביסל גערעדט ביי די שיעור נישט אין קול הלשון ביי די שיעור מיט ר' יענקל. האב איך גערעדט פון די סימנים פון ראש השנה, איז איך געוואלט זאגן נאך א זאך וואס איך זאג אלץ ווען איך עס די בשר ראש השנה, אז ס'איז מלשון בשורות טובות שנתבשר בשורות טובות. איך וועל טאקע זאגן נאך אפאר קלייניגקייטן וואס טאקע נישט אריין אין קול הלשון וואס איך האב גערעדט פון די סימנים, זאכן וואס איך האב נישט גערעדט אין די פריערדיגע שיעורים. איך האב גערעדט טאקע פון דעם ענין אז וועגן אתרוג, וואס אין אונזער גמרא שטייט עס נישט, אבער דער טור ברענגט אראפ אזא נוסח אז איינע פון די סימנים פון ראש השנה דאס איז אתרוג, כאטשיג דא נישטא עפעס דווקא עפעס א סימן לטוב עפעס א ווארט וואס מען קען אריינלייגן אין די ווארט אתרוג, אבער ווייזט אויס דער אתרוג כשלעצמו איז דאך די הייליגסטע זאך און די העכסטע זאך וואס דאס ברענגט אלע השפעות, און און דאס איז דאך טאקע מסמל דער ענין פון טעם וריח, און דאס איז די גרעסטע קדושה, דאס האט נישט קיין שום שר, דאס איז נאר דער אייבערשטער אליין, א בחינה פון כלל ישראל פון ארץ ישראל, איז דא די בחינה, איז דא די ענין צו עסן ראש השנה אתרוג. אזוי בין איך משתדל צו עסן אתרוג ראש השנה, איז מנהג ישראל תורה אז מען עסט עס ראש השנה לאילנות, אבער למעשה אויב מען רעדט דער טור, איז דא א ענין צו עס לאזן אויף ראש השנה און צו עס עסן ראש השנה דווקא. און האבן דארט גערעדט אויכעט וועגן וועגן קערה, וואס איך זאג דארט ווען איך עס די קערה, אז יהי רצון מ'זאל זוכה זיין צו זיין א קורא בתורה און קורא את ההלל און קרוב השם לכל קוראיו רעדן צום אייבערשטן, און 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 איך זאג אלס בדרך צחות אויך ס'איז א לשון קערה, א לשון רבי יוסף קארו, מ'זאל זוכה זיין צו לערנען בית יוסף אין שולחן ערוך, און מקיים זיין וואס ס'שטייט אין שולחן ערוך לא המדרש עיקר אלא המעשה. און נאך א זאך אז מען רעדט פון די סימנים, איז האב איך גערעדט א גאנצע זאך אבער איך וויל נישט אריינגיין יעצט אין די גאנצע ענין, און איך האב טאקע געזאגט אין די סימנים אויך וואס דער רבי קרעטשניפער פלעגט זאגן, עס גייט אפשר פון רבי אליין אויך, אבער איך געהערט פון רבי זיידל אויך אסאך מאל, אז אז די ענין פון אז מען זעט די חזל האבן אוועקגעשטעלט דער יסוד, אז ס'דא זאכן וואס בכח התפילה סתם קען מען עס נישט פועל'ן, עס מוז זיין דווקא בכח האכילה, איז אויב אזוי האבן פארשטאנען האבן פארשטאנען די תלמידי בעל שם וכו' אז דאס איז לאו דווקא ראש השנה ס'איז בעצם יעדן שבת, יעדן שבת איז דאך מגיד מראשית אחרית סוף שבוע מצד אחד און תחילת השבוע מצד שני, דאס איז די בחינת מלכות, וואס דאס מלכות איז די כתר וואס דאס איז די התחלה, און מלכות איז די סוף כל דרגין. איז דא די ענין יעדן שבת וואס כל ברכאן דלעילא ותתא וואס אלע השפעות רוחניות וגשמיות ווערט נמשך דורכן שבת, און מאכט מען בעצם די סימנים יעדן שבת, יעדער מאכל איז א ענין און א זאך, בפרט ביי די חסידים. איז דא א ענין אין דעם, האב איך גערעדט נעכטן נאך פון די סימנים בדרך צחות, אז ווען איך עס טחינה זאג איך יהי רצון שיטחו לשונאינו, און בפרט אז מען עסט פרייטאג צונאכטס און ס'איז פחד יצחק, איז אוודאי מסוגל צו צומאלן אלע שונאי ישראל, צומאלן כפשוטו, און ווען איך עס די אראבישע סאלאט, זאג איך יהי רצון פון אלע אראבער זאל ווערן איין גרויסע סאלאט, איך מיין נישט, מצד אחד זאל יא זיין א בחינה פון לסכסך מצרים במצרים, אבער מצד שני זאל ווערן ס'זאל זיין נאכלם כלחם ווי רש"י זאגט. און ווען איך טרינק די קאלא זאג איך ס'זאל מ'זאל זוכה זיין צו קול השם, הערן די קול השם, הערן וואס דער אייבערשטער רעדט צו אונז, און איי קול, זאל זוכה זיין צו די חמשה קולות, קול ששון וקול שמחה, קול חתן וקול כלה, קול מצהלות חתנים מחופתם ווי די חזל זאגן, ווי שטייט אין פסוק. און ווען און אזוי ווייטער טאקע ווען מ'עסט די ווען מ'עסט די פיש, ווי דער רבי פלעגט אלס זאגן פון זיין זיידן אז דגים ראשי תיבות י"ג מכילין דרחמי, און און בדרך צחות פלעגט ער זאגן פון זיין זיידן אז פיש ראשי תיבות ראשי תיבות פיל יראת שמים. וכו' וכו' על זה הדרך פארפאלן די אלע ענינים. נאך א זאך אז מ'רעדט פון די סימנים, איז כ'האב נעכטן גערעדט א גאנצע אריכות מיט רבי יענקל, וואס וואך אז די ווארט איז אז מיר האבן גערעדט אסאך מאל אז די ענין פון סימנים און די ענין פון צוויי דינים פון ראש השנה, ס'איז דא בחינה פון ראש השנה, ס'איז דא בחינה פון ריש שתא. ראש השנה דאס איז די יום הדין, וואס אין דעם אויף דעם העלפט נישט קיין עפלעך, אויף דעם איז נאר תשובה ותפילה וצדקה. אבער ווייטער דא די ענין סתם אזוי וויבאלד ס'איז ריש שתא במקרה איז דאס די ערשטע טאג פון יאר, איז דא זאכן וואס איז קשור צו מזל, איז מיינט דארף מען זיין אויפגעלעבט אין דעם טאג און נישט שלאפן, נישט זיין פארשלאפן, עסן זיסע זאכן, געשמאק, פרייליך, שמחה. איז איך האב גערעדט באריכות אין כאן המקום להאריך. איז וואס איך וויל צו דעם צולייגן וואס האב איך געזאגט, האב איך געזאגט בפשטות האב איך געזאגט ביי די פריערדיגע שיעורים אז למשל שלאפן איז לאו דווקא א איסור צו שלאפן ראש השנה, אבער אבער א המלצה, טאמער ווילסטו ס'זאל זיין א אויפגעלעבטע יאר, די מזל וכו', דארפסטו אויך זיין אויפגעלעבט און נישט שלאפן בייטאג, בייטאג ווען ס'איז נישט די צייט פון שלאפן דארפסטו דאס. אבער דער ענין וואס איך האב געזאגט אז ס'איז בפשטות לאו דווקא א איסור, איז נישט אזוי קלאר, ס'קען יא זיין אז ס'איז א איסור. דער גאנצער מקור וועגן שלאפן ראש השנה, די מקובלים זענען מחמיר, אבער דאס איז בפשטות א ירושלמי. בפשטות ביי אונז אין ירושלמי שטייט עס נישט, ווער ס'ברענגט אראפ די ירושלמי איז דער דרכי משה מיטן ב"ח. איז דאכט זיך מיר אז דער דרכי משה ברענגט עס אראפ אזוי ווי אונז קענען עס, אז מאן דדמיך בראש השנה ווער ס'דרימלט אפילו ראש השנה איז זיין מזל קען שלאפן א גאנץ יאר חס ושלום, לפי דעם איז עס טאקע נישט דווקא א איסור. אבער דער ב"ח ברענגט יא עפעס א אנדערע לשון, אז וויאזוי, ממש עפעס א לשון פון א איסור, אז אז ס'איז א איסור צו שלאפן ראש השנה, ס'איז כאילו א זלזול, אז דער אייבערשטער איז דיר דן און דו שלאפסט, ס'הייסט ווען איז מען דן בייטאג און דו שלאפסט, איז כאילו אזא זלזול אין גאנץ ראש השנה, דארט איז משמע אז ממש עפעס א לשון איסור, כ'געדענק נישט ווי די לשון, אבער ס'איז ממש דא עפעס א לשון פון א איסור. נאך אפאר זאכן אויסצושמועסן פאר מען גייט ווייטער. אז מען רעדט פון די עסן ראש השנה דאס איז טאקע ביינאכט וואס ביינאכט עסן אלע, אבער אפילו פון די עסן ראש השנה בייטאג וואס די וואס די עיקר ענין פון די סעודה דאס איז בייטאג, די עיקר ענין פון די סימנים איז ביינאכט, און ס'איז ריש שתא ממש. און מיר האבן שוין אויך גערעדט אז די פרנסה איז מער ביינאכט, און אויך וועגן דעם ווייל כאטשיג די עצם די ענין פון די מזל איז לאו דווקא ראש השנה אליין, ווייל מען זעט לגבי די ס'איז דאך שבת נישט אין די לעכט און די זאכן, און דאס פירט מען זיך יום כיפור. פשט איז, גאנץ חודש תשרי בפרט די עשרת ימי תשובה איז דא איז במידה מסוימת א בחינה פון ריש שתא. דאס איז אויך א סיבה וואס ס'קען זיין וואס מען רופט עס ריש שתא, אז ווייל דער נאמען ראש השנה דאס רופט מען נאר ראש השנה, אבער דער ענין פון ריש שתא דאס קען טאקע זיין צו אנהייב יאר איז לאו דווקא ראש השנה, דאס קען זיין די גאנצע עשרת ימי תשובה, און באופן כללי קען עס זיין במידה מסוימת גאנץ תשרי, דערפאר עסט מען האניג ביז נאך שבת בראשית, און מען עסט נישט קיין זויערע זאכן ביז נאך שמיני עצרת ביי גשם וכדומה, קען זיין די בחינה פון ריש שתא, און מצד אחד איז דאס דווקא ביינאכט וואס נאך פאר די דין, און מצד שני דאס ווערט נמשך שפעטער אויכעט, דאס איז ריש שתא איז א אנדערע דין. אבער למעשה אז מען רעדט פון די מצוות האכילה, די סעודה וואס די עיקר סעודה דאס איז דאך בייטאג, בפרט יום טוב, שבת איז אויך די עיקר סעודה בייטאג און בפרט יום טוב, איז וועגן דעם האבן מיר גערעדט א גאנצע אריכות אין די פריערדיגע שיעורים, כ'וועל עס אפשר איבערזאגן בין בית מדרש בלא חידוש, אבער כ'מיין, אקעי דאס איז שוין אריכות, כ'וועל שוין נישט אריינגיין יעצט אין דעם, מ'וועט דאך אויסקומען צו רעדן פון דעם. דאן לאמיר זאגן אביסל די מצוות המלך, די היינטיגע מצוה איז תקפ"ה, לא תבוא אל ביתו לעבוד עבודתו. דער אייבערשטער האט אנגעזאגט אז דער לוה טאר נישט קומען, אז דער מלווה טאר נישט נעמען די משכון פון דעם לוה, אז עס קומט די צייט צו באצאלן אדער וואס באלד מען זען, ער האט נישט באצאלט, קומט ער צו אים אין שטוב, ער טאר נישט אריינקומען צו אים אין שטוב און נעמען די משכון, מעג נאר ווארטן דרויסן, און אפילו אינדרויסן טאר אויך נישט ער אליין בזרוע, דאס הייסט מיט כח, נאר דורך א שליח בית דין, או שתפסק לסביב לביתו, אין שטוב טאר מען בכל מקרה נישט אריינקומען לעבוד עבודה. ברענגט ער דא משורשי המצוה, בפשטות ווייל די תורה האט רחמנות געהאט אויף די בושה פונעם לווה, מענטש האט קינדער אין שטוב וכו', און זאגט דער רבינו בחיי א מורא'דיגע זאך, ווען אנדערע מענטשן קומען זוכן זיינע כלים אין שטוב, וואס ער האט, וואס איז מכלומרשט נישט וויכטיג האט ער בושה, און נאכדעם קען מען אנקומען צו מחלוקת, קען אריינגיין, מען קען אנקומען ביז צו רציחה, מען גייט אריין אין מחלוקת, איז אזוי ווי רש"י און חז"ל זאגן קען זיך קען זיך עס ענדיגן ביז רציחה. און כאטשיג ס'איז דא אין פסוק עבד לוה לאיש מלוה, אז די לוה דארף זיין אזוי ווי א עבד פאר א מלוה, אבער מענטשן קענען נישט זיין אזוי ווי הפקר. דערפאר מוז אלעס זיין על פי בית דין, און אפילו און אפילו דער שליח בית דין טאר אויך נישט אריינקומען אין שטוב, עס איז נישט אנגענומען פון די קינדער וכו'. און דערפאר טאקע צו דעם ערב, א גאנצע צייט זאכן נישט אריינגיין אין דעם, אבער למעשה די הלכה אז צו דעם מל צו דעם לוה אין שטוב טאר מען נישט אריינגיין, צום שטוב פונעם ערב קען מען יא, דארט קען זיין נישט אזוי די בושה, דא איז פשט דא איז א אנדערע זאך. און ער דארף אויך נישט זען וואס טוט זיך ביי יענעם אין שטוב, ער וועט מחליט זיין צו נעמען וואס ער וויל, איך וועל דיר געבן וואס איך וויל. זאגט ער דא אונטן אז מלווה שבא למשכן ללווה שלא בשעת הלוואה, מ'רעדט נישט בשעת הלוואה, לא ימשכננו הוא בעצמו נאר א שליח בית דין, און טאמער קומט ער אליין, אפילו ער גייט נישט אריין אין שטוב איז ער עובר בלאו, נאר בית דין שיקט דעם שליח, און אפילו דער אפילו דער שליח בית דין טאר אויך נישט אריינגיין אין שטוב. און אפילו דער מלווה בעט ער וויל אריינגיין אין בית הלווה, איז געבט מען אים נישט קיין רשות צו אריינגיין אין בית הלווה, און נאכאמאל, דער מלווה טאר נישט בכל מקרה און אפילו דער שליח בית דין טאר נישט אריינגיין אין שטוב. אקעי, ביים סוף רעדט ער דא א ענין. פון פריעת בעל חוב מצוה, ברענגט ער אין גליון הש"ס אז פריעת בעל חוב מצוה איז נאר א מצוה דרבנן, אבער זאגט עס א פלא ווי דער רש"י מיט אלע פוסקים זאגן מפרש אז ס'איז דאורייתא, מהיכי תיתי אז נישט, א מענטש האט געליגן איז אוודאי לוה רשע ולא ישלם, מדאורייתא איז ער מחויב צו באצאלן אז נישט איז עס א גדר פון גזילה. אקעי, מ'וועט נישט אריינגיין אין דעם ענין באריכות, מ'וועט אריינגיין אין חומש בראשית ווייטער וואו מיר האלטן. אפשר מיר מאכן די יאר א נייע שיטה אז כ'ענדיג יעדע יאר ביז פרייטאג גיי איך פון די פריערדיגע פרשה און כ'לייג א סימן, און די אנדערע יאר אם ירצה השם וועט מען גיין ווייטער אזוי וועט מען קענען לערנען פרשת השבוע יעדע מאל ווי מ'האלט ביז מ'ענדיגט אין אפאר יאר. מיר גייען מיט אזא וועג די יאר. מיט די סימנים דא. אקעי, דא האלט מען דא. זאגט די תורה ווייטער והארץ היתה תוהו ובוהו, מען האט שוין גערעדט אין לינה סוף התורה לתחילתה, לכל היד החזקה לכל המאור הגדול, מען האט שוין געטייטשט אויף אסאך אופנים, דאס איז איינס פון די עיקר יסודות וואס מען שמועסט כסדר, אז די סוף התורה ענדיגט זיך מיט די בחינה פון שלא כדרך הטבע, בראשית ברא אלקים ס'איז דרך הטבע, ס'איז אלעס איינס, השם הוא האלקים. אמאל מאכט דער אייבערשטער ניסים שלא כדרך הטבע, אמאל בדרך הטבע, ס'איז אלעס די זעלבע זאך. פארן אייבערשטן איז אלעס די זעלבע זאך, אמאל קומט עס אויף דעם אופן, אמאל אויף יענעם אופן. אין דעם ליגט אויך א ענין וואס דער רבי ר' מיילך פרעגט שוין די קשיא פון אין כל חדש תחת השמש, וויאזוי קענען די צדיקים ממתיק זיין דינים, א פארשטייט ער חס ושלום בעסער פון אייבערשטן, אבער די ווארט איז טאקע ניין, דער אייבערשטער וויל פון לכתחילה ס'זאל זיין אזוי, ס'זאל זיין דער דין און ס'זאל קומען דער צדיק, צו סתם א מענטש בכח התפילה, און ער זאל עס ממתיק זיין. און אין הכי נמי, ווען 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 און דערפאר איז תפילתי שגורה בפי זאגט ער, ווייל ס'קומט פון לכתחילה אזוי. ווען נישט, קען טאקע דער צדיק קען אויך נישט ווינטשן, דער צדיק קען נישט מתפלל זיין, אלעס איז נאר ווען דער אייבערשטער וויל, ווען דער אייבערשטער וויל נישט קען מען נישט. דערפאר טאר מען זיך נישט מתעקש זיין בתפילה, ווייל דעמאלטס ווען מען גייט קעגן דעם אייבערשטן אפילו מען פועל'ט, באצאלט מען פון א אנדערע וועג. און די גאנצע סוד איז וואס דער צדיק פילט ווען מען לייגט אים אריין די ריכטיגע ווערטער אין מויל. איז מילא דאס איז די פשט פון דעם אז לכל היד החזקה איז טאקע אין כל חדש וואס איז געווען פון לכתחילה אזוי, און דעמאלטס ווען ס'איז טאקע נישט פון לכתחילה אזוי העלפט טאקע נישט די תפילה, לכל היד החזקה די אלע זאכן די אלע ניסים וואס מ'האט משנה געווען די טבע, מ'האט עס ממתיק געווען, דאס אלעס איז שוין געווען פון לכתחילה בראשית ברא אלקים, ס'איז א חלק פון די תוכנית פון לכתחילה. מ'האט שוין גערעדט בראשית ברא אלקים את השמים ואת הארץ, די שמים איז ווען ס'שיינט, ארץ איז ווען ס'איז טיף אין דער ערד, ווען ס'איז טיף אין דער ערד. ברוחניות צו בגשמיות דאס איז אויך דער אייבערשטער. אפילו אין רוחניות וואס מען קלאמפערשט די פייסן ס'איז דא א בחירה, אבער דאס איז אויך נישט 100%, ס'איז דא א בחינה פון אור עלילה, בפרט באחרית הימים, בפרט ביי צדיקים, ס'איז נישט אלעמאל דא א בחירה. דאס האט דאס האט אלעס דער אייבערשטער באשאפן. די סטרא אחרא האט אויך דער אייבערשטער באשאפן. די סמך מם האט אויך דער אייבערשטער באשאפן. רוף אים אן יצר הרע, שטן, מלאך המוות, ווי רוף אים אן, ס'איז אלעס דער זעלבער בחור, דאס אלעס דער אייבערשטער באשאפן. און דאס איז געזאגט געווארן בנוגע צו די מדינה אויכעט, וואס דאס האט אויך דער אייבערשטער געמאכט. און והארץ זאגט די תורה עושה תוהו ובוהו, די הארץ איז וחושך על פני תהום ורוח אלקים מרחפת על פני המים. תוהו זאגט רש"י מלשון תמה ושממה אין שאדם תוהה ומתשתומם על בושה. בוהו די פשט אז ס'איז ליידיג תוהו פשט ס'מאכט א וואונדער מ'זעט אזא אזא גרויסע זאך און ס'איז ליידיג וואס איז די מטרה מ'פארשטייט נישט וואס איז די מטרה מ'וואונדערט זיך. אזוי ווי למשל וועסטו אריינגיין אין א גרויסע בנין, גרויסע בנין ס'איז פוסט און ליידיג, דער מענטש וואונדערט זיך וואס איז די מטרה. מ'זעט אזא גרויסע וועלט פארשטייט נאך איינער האט באשאפן וואס איז די מטרה. תוע שטא דרשן בעל בוהו לשון ריקות וצדי על פני תהום על פני מים שעל הארץ די וואסער וואס איז אויף דער ערד היינט איז דאס אונטער דער ערד דעמאלטס איז עס געווען אויף דער ערד אבער אפילו עס איז געווען אויף דער ערד האט עס אויך געהייסן תהום ביחס צו די וואסער פון אויבן. ורוח אלוקים אזוי געווען די וועלט ליידיג געווען טונקל אויכעט איז נאר געווען וואסער די גאנצע וועלט איז געווען פיל מיט וואסער ס'איז געווען א ענין ס'איז באשאפן צוביסלעכווייז א קודם זאל עס זיין ורוח אלקים מרחפת, זאגט רש"י, כסא הכבוד עומד באוויר ומרחף על פני המים ברוח פיו של הקדוש ברוך הוא ובמאמרו כיונה המרחפת על הקן. און לאמיר זעהן א קאפ בלע"ז. לאמיר זעהן קודם ווי דער תרגום לערנט. דער תרגום לערנט ורוח אלקים, א ווינט פון דעם אייבערשטן האט געבלאזן אויף די וואסער. ס'איז אוודאי דא סודות אין דעם, אבער די פשטות איז, די גאנצע וועלט איז געווען טונקל, ס'איז געווען פיל מיט וואסער, וואסער דאס איז חסד און חכמה, און ס'איז געווען אזא ווינט אזא א ווינט פון דעם אייבערשטן. רש"י לערנט אז דאס איז גאר עפעס א אנדערע זאך, א העכערע זאך, רוח אלוקים מיינט מען די כסא הכבוד. די כסא הכבוד זאגט רש"י ווערט אנגערופן רוח אלוקים, עומד באוויר און מרחף, ס'איז כביכול כביכול מיר האבן נישט קיין השגה, ס'שווימט אזוי אויף די וואסער. איז רש"י לערנט דאך לכאורה רוחא מן קדם השם, דער כסא הכבוד ליגט נישט אין די ווארט רוח, אין די ווארט אלוקים. די אלוקים מיינט מען די כסא הכבוד דאס איז די מידת המלכות, די שכינה הקדושה, כנסת ישראל, דאס טאקע ווי דער מדרש זאגט ורוח אלוקים אז די נשמות איז שוין יא באשאפן פאר די בריאה פאר אלעס, ווייל דאס איז בעצם די כסא הכבוד. איז די אלוקים מיינט מען די כסא הכבוד דאס איז א חלק אלוקה ממעל וואס דאס הייסט אלוקים דאס הייסט דער אייבערשטער ממש, איז אלוקים איז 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 דאס דאך כביכול כביכול די שכינה הקדושה בלשון נקבה מרחפת, וויאזוי? מיט א ברוח פיו של הקדוש ברוך הוא ובמאמרו. דאס זאל קענען זיין די מרחפת, כביכול מ'האט נישט קיין השגה וואס דאס מיינט, דאס איז ברוח פיו של הקדוש ברוך הוא ובמאמרו, דאס איז א חלק פון די בריאה, פון די מאמר איז געווען אזא מאמר, מ'האט נישט קיין השגה וואס ס'שטייט דא. מיר האבן שוין גערעדט אסאך מאל די גאנצע אריכות אין דעם, אבער על כל פנים יא. ויאמר אלוקים יהי אור ויהי אור. איז דא אין מדרש איז אויסגערעכנט פארשידענע דרגות, פארשידענע שלבים, און וואס דא איז מרומז אלע צרות וואס זיין שפעטער, און תוהו ובוהו, און אלע זאכן וואס אידן וועלן אריבערגיין, אבער ורוח אלוקים זאגן די חז"ל זה רוחו של משיח, דער רבי ר' מיילעך ברענגט עס אויך אראפ, מרחפת על פני המים. פשט אין אלע זאכן אין אלע בעיות וואס אידן וועלן אריבערגיין בכלל ובפרט ברוחניות ובגשמיות, הכל בשליטה, דער אייבערשטער שטייט פון אונטער אלעס, אפילו דארט ווען ס'דארף הייסן למשל סטרא אחרא, אבער בסופו של דבר איז אין עוד מלבדו, ווי דער אייבערשטער שטייט אונטער אלעס. ווי דער בעל שם טוב האט זייער געוויינט ווען ער האט געזען ווי ס'ווערט אפגעריסן אידישע נשמות פונעם שורש, ער האט זייער געוויינט, האט מען געזאגט אל תדאג תירגע, זיי נעמען נאר זייערס, ואינו זכאי יפול לא יוטל, אפילו אומווילנדיג פאלן, ווייל ס'דא אזעלכע וואס מען וויל זאלן ווערן אוועקגעריסן. דאס איז די 20% פון ערב רב זענען ממש עמלקים, איי איי על הדרך ווערן אוועקגעפאלן פון די אנדערע 80% אויכעט? איז זאגט ער די וואס האבן א שורש בקדושה איז כאילו אידך מענער נידך די וועלן צוריק מען דארף זיך שוין דארפסט נישט זארגן. מהשם מצעדי גבר כוננו, א מענטש קומט אן אין פארריקטע וועלט און ער פאלט אוועק אין אידישקייט אפילו, ס'איז דער אייבערשטער. ודרכו יחפץ, דאס איז דער עוז העולם דער אייבערשטער האט זיך זיינע חשבונות, כי יפול, איי דורך דעם פאלן אוועק געוויסע מענטשן וואס וואלטן נישט געדארפט אוועקפאלן, לא יוטל, דארפסט נישט מורא האבן, כי השם סומך ידו. דוד המלך זאגט ער האט נסיון אין דעם נער הייתי גם זקנתי ולא ראיתי צדיק נעזב, איינער וואס איז ועמך כולם צדיקים, וואס ער האט א שורש בקדושה ווערט ער נישט נעזב, ער ווערט נישט נעזב, ער פאלט אוועק, ער קומט גלייך צוריק, און פארקערט ס'דארף אזוי זיין א ירידה צורך עליה. מילא איז אלעס דער אייבערשטער שטייט פון אונטער אלעס. זאגט דער רבי ר' מיילעך, איי מען זעט אזעלכע. כל מיני חברה, וואס מען זעט מענטשן פאלן אוועק, די שרעקליכע נסיונות, אמאל האט עס געהייסן ציונות, אמאל האט עס געהייסן קאמוניזם, אמאל האט עס געהייסן השכלה, משך די דורות כל מיני זאכן, וואס איז אוועקגעפאלן, שטיקער זענען אוועקגעפאלן, דארפסט נישט מורא, דער אייבערשטער שטייט אונטער אלעס, די וואס האבן א שורש בקדושה וועלן צוריקקומען ביתר שאת ויתר עוז. זרחו של משיח זאגט דער רבי ר' מיילעך דער לשון משיח וועט אלעס מתקן זיין, דארפסט נישט מורא זארג נישט, דאס איז דער סוד פון הרב קוק, איז דער אמת איז די צדיקים בסוד תיקון רחל, בסוד עלמא דאתכסיא, וואס זיי זיי זענען די די בחינה פון שושבינה דמלכא, ווי דער רבי סאטמאר רב און דער מונקאטשער רב און נאך אזעלכע צדיקי אמת במידת הגבורה, און זיי זענען נאך די גרעסטע אוהבות די גרעסטע אוהבי די גרעסטע אוהבי ישראל, און די גרעסטע צדקה וחסד קומט ארויס פון זיי, צדקה וחסד ברוחניות ובגשמיות, אבער ביי זיי איז דא די בחינה פון אין לו לדיין אלא מה שעיניו רואות, עלמא דאתגליא, זיי דארפן שרייען זיך שלאגן פאר די אידישקייט, און מיט דעם זענען זיי מכניע די סטרא אחרא. אבער ווייטער איז דא די צדיקים, די בחינה פון שושבינה דמטרוניתא, און די בחינה פון ששמחה במעונו, די בחינה פון די בתי גואי, די בחינה פון עלמא דאתכסיא, די בחינה פון תיקון לאה, וואס תיקון לאה היינטיגע צייטן איז דאס בשמחה, וואס זיי זעען אז אזוי קומט עס, אזוי קומט עס, אפילו ווען ס'איז פעטש וואס מען כאפט, מילא פעטש בגשמיות, אפילו ס'איז פעטש ברוחניות, שרעקליכע פעטש, איז שטייען זיי און זיי שמייכלען, א בחינה פון רבי עקיבא היה משחק, ווייל זיי ווייסן הכל בשליטה, זיי זארגן נישט פארן אייבערשטן, דער אייב, אלעס מאכט דער אייבערשטער, דער אייבערשטער ווייסט וואס ער האט צו טון. וויפיל גרויסע נשמות ווערן באשאפן ביי פרייע שטיבער, וואס קיינער איז נישט שולדיג, כביכול איז נאר אשר הרעותי דער אייבערשטער אליין, דער אייבערשטער האט זיינע חשבונות. און דאס זאגט דער רבי ר' מיילעך, דער תירוץ איז זרחו של משיח, משיח וועט אלעס מתקן זיין. און אויף דעם איז דא די מעשה הידוע פון ר' נחמן, מיט דעם וועט מען אפשר ענדיגן אויף היינט. דער אמת איז, אזא סארט גמרא ידועה איז דא אין ברכות, די באוויסטע מעשה דארט, וואס ער האט נישט געוואלט חתונה האבן, ווייל ער האט געזען ברוח הקודש, דער הייליגער חזקיה המלך האט געזען ברוח הקודש אז ס'וועט ארויסקומען נישט קיין גוטע קינדער, האט ער אים געזאגט די באוויסטע גמרא פון באדי כבשי דרחמנא למה לך, מענטשן זענען מסלף און מ'נוצט די גמרא פאר אנדערע זאכן, ווען מ'גייט אריבער צרות אויף אלע שונאי ישראל, און אנשטאט צו נעמען די מוסר השכל, וואס זייער אסאך מאל איז נישט אזוי שווער צו פארשטיין וואס מ'מיינט, זאגט מען באדי כבשי דרחמנא למה לך, און מ'וועט רעדן פון סמארטפאון און פון מחלוקת, מ'וועט נאר נישט זאגן וואס מ'מיינט טאקע. אבער באמת איז יעדער איינער ווייסט וואס די גמרא מיינט, דו דארפסט טון איש צדיק תמים, בתמימות ובפשיטות, אפילו לכאורה עניני מציאות פסק'ט מען יא ברוח הקודש, און ער ווייסט די מציאות ער וועט נישט האבן קיין גוטע קינדער, וואלט ער געמעגט פסק'ענען ברוח הקודש אז אז ער טאר נישט חתונה האבן, איז די תירוץ ניין, ווייל אפילו דו ווייסט טאקע זיכער דו וועסט האבן נישט גוטע קינדער דארפסטו חתונה האבן ס'איז נישט דיין געשעפט. איז דער לשון פון רבי'ן סאטמאר רב פון דעם שוואכסטן איד האט מען געקאנט עפעס אויסווארטן, זיי האבן דאך געקענט אויפשטעלן אידישע דורות, איז ממילא אפילו די חידוש פון ר' נחמן, אפילו נישט נאר ווען ס'איז ברוח הקודש, אפילו ער ווייסט במציאות ממש אז די קינדער וועלן נישט זיין פרום, ער וואוינט אין א געגנט וואס ער זעט רובא דרובא דאס איז דאס דאס דאס. דאס איז די תוצאות. איז נישט דיין געשעפט. ווי איינער וואס איז געווען וואס האט נישט געוואלט חתונה האבן, און רבי נחמן האט אים געפרעגט פארוואס, און יענער האט אים געזאגט, האט ער אים אויך געזאגט באדי כבשי דרחמנא למה לך. פרעגט ער אבער, אבער, האט אים רבי נחמן געענטפערט משיח וועט אלעס מתקן זיין. דאס איז די ווערטער וואס דער רבי ר' מיילעך זאגט אין די וואכעדיגע סדרה, אפילו מען ווערט פרום פריי ס'איז נישט דיין געשעפט, אונז דארפן גיין בתמימות ופשיטות. טאקע איש צדיק תמים אויך בדורותיו, איי מען זעט דאך די מצב וואס איז, קומט אויס נישט קיין גוטע דורות, תמים בתמימות ופשיטות דו דארפסט חתונה האבן, את האלקים יתהלך נח, דער אייבערשטער וועט העלפן, את האלקים יתהלך נח, דער אייבערשטער וועט העלפן, משיח וועט אלעס מתקן זיין. אז דער אייבערשטער זאל העלפן טאקע מיט דעם וועלן מיר ענדיגן, מארגן וועלן מיר אריינגיין אין פרשת נח טאקע אם ירצה השם, אבער דאס איז, מיט דעם וועלן מיר נאר ענדיגן דער פסוק, ויאמר אלקים יהיה ויהיה, בסוף סוף של דבר, ס'וועט קומען די ריכטיגע מינוט וואס דער רבי ר' מיילעך זאגט אז דער אייבערשטער וועט ארויסזאגן מיט זיין מויל כביכול יהי אור וועט ווערן ליכטיג, דארפסט גארנישט מורא האבן. און אזוי דער אור חדש על ציון תאיר האט זיך שוין אנגעהויבן אתחלתא דגאולה, וואס אלעס איז קשור צו ארץ ישראל, ווען ס'איז בשעתו נאך, ווען ס'איז נאך פון די ראשונים ארויפגעקומען אין ארץ ישראל. און כל שכן נאך שפעטער, וואס דער אור חדש על ציון תאיר דעיקרא דקבלה, וואס מיר זענען דווקא אין ארץ ישראל, דער אר"י הקדוש מיט רבי שמעון איז געווען אין ארץ ישראל. און שפעטער טאקע, בפרט ווען שפעטער ווען ס'איז ארויפגעקומען דער אר"י הקדוש, און שפעטער תלמידי הבעל שם, תלמידי הגר"א, דער שילוב פון חסד וגבורה, וילכו שניהם יחדיו, מיט דעם האט מען אנגעגרייט ס'זאל שפעטער קענען ארויפקומען אזויפיל אידן אויף ארץ ישראל, וואס היינט איז די גרעסטע מרכז פון אידישקייט אין ארץ ישראל, מיט מיט דעם אז דער זה לעומת זה איז אויך אין ארץ ישראל, אבער דאס אלעס שטייט. אבער למעשה די גרעסטע מרכז פון אידישקייט אין ארץ ישראל, און אז מען בויט זיך די אידישקייט, דארף מען נישט מורא האבן חיובי, מעט מן האור דוחה הרבה מן החושך, כשזה קם זה נופל, די צוויי מלכיות'ן, די ממלכת התורה און פארקערט, איז דא איז כשזה קם זה נופל. זאל דער אייבערשטער העלפן טאקע. וואס וואס מיט דעם האט מען זוכה געווען ס'איז געווארן די מדינה, ליידער ליידער אויף אזא געפערליכע אופן ברוחניות וגשמיות, אבער אזוי קומט עס, אזוי קומט עס, און בסופו של דבר וועט ווערן א בירור און ס'וועט בלייבן נאר די קדושה די אלע קליפות ארום און ארום וואס זיי האבן וואס זיי האבן זיך משתלט געווען הגם לכבוש את המלכה, די אלע שמאלנים ימח שמם קיין זכר וועט נישט בלייבן פון זיי, ס'וועט נאר בלייבן די רעכטע די וואס גלייבן אין תורה ומצוות, און זיי ווייסן כאטש אז זיי זענען נישט בסדר, און זיי וועלן טאקע תשובה טון און אונז וועלן אויך תשובה טון, זאל דער אייבערשטער העלפן ויאמר אלקים יהי אור. צרות איז שוין צרות איז שוין געווען גענוג, והארץ היתה תוהו ובוהו איז שוין געווען גענוג, חושך על פני תהום, פון יעצט זאל זיין ורוח אלקים מרחפת על פני המים, וואס מען רעדט אפילו אונטער די צרות שטייט דער רוח אלקים, אבער יעצט זאל יעצט זאל שוין זיין הראנו השם חסדך ויאמר אלקים יהי אור, ויהי אור כפשוטו, אן קיין בחינות אן קיין חכמות נאר בפשטות אין עולם המעשה ממש, זאל דער אייבערשטער העלפן זאל זוכה זיין צו אלע ישועות.